Бүгіндергі қотығылу үліңне Федеральный университет базатығар тыл башыттырған Аллах саха литературата нұтчылы тылынан ден семинар бары тұрар. Семинарға кітта Джокускайға Россия білілі ақтыл башыттыра кәлелер. Көт күн үстіта кітта ачылар сахалыттан нұтчылы тыл башыттыр. Билигин Россияга баратыгар, бу отут сетте национальный пылтан, баратын бу литератураны нучавыты бастыр сорук турардин. Оны де бейгиттен, хақа хериттен сағылан әрелдер, чолан бу сағатывыттен сағылан әрелдер. Бу сүрін сөлбара сорук турардин, бу бейги тыл бастабыт айымны бар бүтін, келінер кенеген орын тахарихтақтар.